الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза бусалба веза, вешта сайран дагахь идея лелор Къуръан. Веза бусалба веза, веза, хьашт, некъ, кхоачаш, герга, цӀагӀа хьо цӀен тӀа зе яц тӀехьа. Вай новкъа хьадоагӀаш хьакхаьча, хьо хоза мел доле дин шоах зукаргӀа, деза зукаргӀа, меза тӀадувсийла зукаргӀа. Яхкан Даьла я цӀер яхкан мел, пайхамар диллин салават яхкан мел, деш Къуръан аят яхкан. ЛадувгӀа со ладувгӀа хинца дикача къойл нах хинна. Мегаш тайпара ваьш къахьегар ваьш, Дала белла хинна. Даьла элчан Мухьаммад пайхамар веш устаз хьажийна бе. Даьла элчан асхьабаш безаш, Даьла меттара шайхаш устаз. Даьла элчан веш устаз хьажий карла, хьажийна шайх дисар эр. Веш бусалба вир, веш сирар. Ва сиратан сагӀина, вай устаз, устаз долаш, хьалхара дикане, доӀане, неле, сагӀе, сатташ кхаьча тӀаккха. Хеш кхе тӀем тӀа хьийза тӀоцу эхарта сиратан дайша, нарваш, вожаш, безаш, цӀийна къаман дай. Цунна царна тӀера сагӀа вай устаз, устазал дӀакхелхина бола бераш, дайша, Дала мохк бозаш. ЛазгӀа волча тӀехьа хила волча Дала вайга санна тӀа сохтан мел бин цунга дӀакхача болх. Бала Ӏалашде лаца хьакъ хилла велахь, Дала хьалхавитте. Бала Ӏалашде воча мулка даржа Дала лакхвоаккхе. Дала шегаш къахетаме, элчан шапаӀате, устаз къоастаме ваьнна Дала. Эвлияашка оарцагӀа цунга вай дайшка, наношка, вай вежарашка, вай Дала цу вешийна гешт долда, вай дайшка, наношка гешт долда, вай вежарашка, вай Мухьаммад умматана гешт долда, гешт деш, къахетам деш, хьалаш къахетам Дала. Салам.